Salam aleykoum, eski kan kikenn fer woudou, li terminn woudou par lav lipie? Me eski li vre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe sprinkle delo lor so parti prive? Alor, lopinion pli otantik, malerezman nou trouv sertin bann frer, zot pran bann hadis, pa tou hadis ki nou pran literal. Nou bizin get kontex, nou bizin regroup tou bann hadis pou nou kapav konpran a la limier de tou sa bann hadis la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anvi isi. Kan nou get sa hadis, ena plizier version. Alor, enn de bann version ki raporte par Al-Hakam ibn Sufyan al-Thaqafi, radiyallahu anhu, ki li dir, "رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ", mo finn trouv le mesaze d'Allah finn fer wazou, "ونضح فرجه", e answit li finn zet delo lor so parti prive. Alor, donk, dan lot version, "بال", li finn irine, answit li finn fer wazou, answit li finn zet delo lor so parti prive. Alor, ena plizier interpretasion bann oulama. Interpretasion pli otantik, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa pou donn bann dimoun enn solision, parski boukou dimoun, sirtou bann zenn, zot gagn enn problem lirinn degoute, enn sansasion, enn santiman. Zot gagn linpresion ke kan zot fini sorti dan twalet, zot fer wazou, zot pe santi ke lirinn inn degoute. Alor zot gagn konfizion, zot gagn difikilte. Alor donk, si parfwa shaytan, vedir li kre sa bann doutans la dan nou lespri, ena de posibilite. Swa ke vreman lirinn degoute, vreman reel, nou kapav konfirme, swa lirinn pa degoute, me selman nou pe gagn sa linpresion la. Alor, si lirinn degoute reelman, ki nou bizin fer? Ena so lalwa lor la. Si enn dimoun, apre ki li finn fer so bezwin, li finn irine, answit li fer so wazou, e answit kan li marse, lirinn reelman degoute, parski li konfirme, li verifie, li trouv lirinn degoute. Dan sa ka la, li bizin pran prekosion. Savedir swa ki li met enn souvetman, li met enn tisiu, e li protez lirinn ki li pa gagn dan so linz. Sa se premie regleman. Deziem regleman, li pa fer wazou exsepte apre azan done. Kan azan fini done, li al fer so bezwin, si bizin al fer so bezwin, li fer so wazou, lerla li al dan masjid, mem si li santi lirinn degoute, pena okenn problem. Parski li dan kategori bann dimoun ki malad. Alor, sa se premie. Deziem sitiasion, bann dimoun ki gagn linpresion ki lirinn degoute, me selman li pa kapav trouv nanye, li pa kapav prouv sa. Me selman sa fatig li. Kouma li fer roukou, li santi lirinn pe degoute. Kouma li fer sizda, li santi lirinn pe degoute. Dan sa ka la, alor, vwala solision ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done. Savedir, sa dimoun la ki li fer, pou li pa gagn sa sansasion la, li mouy so parti prive ek delo. Lerla li al dan masjid. Savedir sa santiman de imidite oubien lirinn pe degoute la, li pa pou gagn li. Parski so sex deza mouye par delo. Alor donk, sa se enn solision Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma nou konpran sa hadis? Wi, ena bann oulama dir ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti zet delo lor so linz. Li ti mouy so linz kot so parti prive, pou ki sa doutans la pa vinn agas li. Toudabor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti gagn sa problem la, li finn donn nou sa solision la. Alor, dan hadis la, pena li ti zet delo lor so linz. Me ti zet delo lor so farj, lor so sex. Alor, donk, vedir ke kan enn dimoun, li gagn sa problem la, li gagn linpresion ki lirinn degoute, sa ki li fer, apre wazou, li zet enn pwagne delo lor so sex, apre li met so pantalon, li sorti. Si li anvi, parfwa arive, si li anvi aroz delo lor so linz, personn pa kapav anpes li, pena okenn problem, me selman dan kontex Moris, li pa pratikab. Li pa pratikab, ki fer? Parski dan Larabi, dan landrwa saler kot ena pe fer 50 degre, ou zet delo lor ou linz, kot ou parti prive, dan lespas mwins ki 1 minit, li sek. Me imazinn si ou ekout sertin bann dimoun ki konpran Lislam lamwatie, ou swiv sa fason la, se ke apre wazou, ou zet delo. Dan letan fer fre, liver, e la ti lapli pe tonbe, ou travay dan biro, ou finn met enn pantalon oubien enn kostim, e kan ou fini fer wazou, ou pran enn pwagne delo, ou zet lor pantalon, kot ou parti prive. Me ou pa fer dimoun gagn delika, ou pe fer dimoun gagn linpresion ki ou finn irinn dan ou linz. Alor donk, nou pa pran hadis la, vedir direkteman. Savedir, sa hadis la pe montre nou ke kan enn dimoun li gagn sa sansasion, alor ki li fer, apre wazou, li pran delo, li zet lor so sex direkteman, apre li met so linz, lerla li pa pran kont, vedir sa doutans ki vinn dan so latet la. Se sa lopinion pli otantik. Kestion swivan.